Salut tout le monde, c'est le Tabarnak. Aujourd'hui, on se retrouve pour une vidéo. Attendez, ça va être vraiment spécial parce qu'aujourd'hui, on va faire un feu de camp dans notre chambre. Dans ma chambre, en tout cas. Fait que ça, c'est pas des bâtons de colle chaude. Non, non, non. Vous savez, le gaz, ça dégage de la fumée quand il y a un feu à cause du gaz. Ben, ça, c'est la fumée du gaz dans un bâton. Fait que c'est une espèce de gaz liquide, glacé, chauffé, comme des raisins secs, mais version gaz, en tout cas. Fait que cette affaire-là, c'est hyper... Quand t'allumes ça, là, c'est comme un lance-flamme. Ça va shooter, là. Ça va shooter du feu. Genre, énormément. Puis c'est ça, fait que c'est du... ça coûte 100 pièces le bâton. Puis j'ai acheté ça au Canadian Tire. Fait que c'est ça, c'est un Canadian Tire aux États-Unis. Quand je suis allée à New York. Alors, on commence ça. J'en ai combien? J'en ai 6. Alors, imaginez-vous, j'ai payé 600 pièces pour faire un fucking feu de camp. Ma mère est pas au courant, puis tout ça. Alors, on va commencer. On a 6 bâtons. Puis, on va faire un espèce de tipi. Puis, c'est ça. Fait qu'on va le faire sur notre tipi, comme ça, ça va vraiment bien pogner. Alors, de même. Ah, tabarnak. Bon, vous savez quoi? On va pogner un bâton, un autre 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 bâton. Et voilà. Attends, hey, fuck off. Voilà, alors là, on est prêt à partir le feu. Je vais aller chercher le briquet, 3 secondes. Et ouais, je suis le genre de gars qui oublie son matériel partout. Fait que j'ai juste apporté les choses les plus importantes. Non, les moins importantes, parce que le briquet, ça sert vraiment beaucoup. Fait que, qu'est-ce qu'on va faire? On va aller chercher le briquet. Alors, voici un briquet taser. Alors, en tout cas, il y a plein de modèles de briquet taser. Je vous le montre. Le mien, c'est lui. Oh! Ah! Ça marche de même. Je sais pas si vous voyez la lumière, là. En tout cas. En tout cas, bref. On va pogner ça. Puis je vais m'asseoir sur mes affaires. Fait que... On va essayer de prendre ça. Ah ouais, c'est vrai, il est pas chargé. Fuck off. Ah non, faut que tu le connectes. Attendez. Ça va être facile, ça va être du Bluetooth. Fait que c'est tout en Bluetooth. Let's go. On part le feu. Je vais un peu m'éloigner parce que sinon ça va m'exploser d'en face. Je vais pas pouvoir attendre la vidéo au bon moment. Alors, ça va exploser dans... ça va pas exploser là, en tout cas. Vous voyez, c'est les petits bâtons, j'en foutais un. Plus... Est-ce que vous voyez les bâtons? En tout cas, c'est sur du blanc, fait que je suis désolée. On va le foutre sur l'oreiller. Je suis désolée si ça prend du temps, mais je vais vous montrer que dans la vie, ça va. En tout cas, je vais faire exploser ça. Let's go.